Hola amigos y amigas, un saludo de tu canal Remedio Casero Natural. El remedio que te traemos en este video es para el bruxismo. Bien, utilizaremos toallas faciales. Procedimiento. Dobla una toalla facial y humedécela con un poco de agua caliente. Escúrrela un poco. Luego, solo debes colocártela en ambos lados de la cara. El calor te ayudará a relajar los músculos tensores de la mandíbula. Esperamos que este remedio casero natural te sea de gran utilidad. Recuerda suscribirte al canal, es gratis. También puedes seguirnos en las redes sociales. Los enlaces los hallarás en el canal. Y visítanos en www.remediocaseronatural.com. Hasta la próxima.